Ahee, nakamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, as you have seen on my previous video, a ni kombisini hi laha ku hayi Ben Mayengani the president se hayi yi pasini le UJs, a yi kume degree ya yona ya BA in public management and governance, as you can see there. However, se ku sungule ku va na swivulavulo ku hayi Ben Mayengani o hemba, because as you can also see le kwalana a ku kombisiwangi a student number or anything. So aku sungula ku kombisa ku Ben Mayengani the president yo hemba and stuff like that. Laha nga tlhela se ku sungula ku va ku trenda screenshot nyana xin'wana va ku i xa miyisi wa lwa va ngo ena veri i Mr Lucky Chabalala va ku i xa yona screenshot lexiya Ben Mayengani yo fika a inana a fika a screenshot the lower part, as you can also see. Ma swi vona nyana. However, Ben Mayengani the president ivi swi addressa swa mhaka leyiwa ka siku ra namuntlha. Yo, ni fika ni nghena ka Twitter, of course, ni kota ku cheka ku nga kha ku famba yini, because a swi ri ku trending swinene ku hayi Ben Mayengani the president yi le ku hembeni. Swi vula ku yi le ku hembeni, ma vona nyana. Yeah, so ni ve ni fika ni nghena ka Twitter ya yona, of course. Yeah, lani nga fika ni kuma ku hayi Ben Mayengani the president se swi tlilasi ri fayini, as you can also see kwalaho yi fike yi tsala ku u pfurile Jehovha wa mabandla yi pfurile Mikwembu ya mamana, as you can also see case yi posta proof kwalano. So swo sweswo vito Mr Mayengani Benny Baloyi. Yeah, as you can also see se vanhu ku tlhe ku vulavuriwa na hi swo why ku ri Mayengani Benny, swo swa a hi lava ku swi nghenelela ngopfu, mara maybe hi cince vito swo swa hi lava ku swi nghenelela ngopfu, but you can see ku sweswo like a ku editiwanga nchumu laha. Na mo swi langutisa kahle hala loko ri ku editiwa munhu i professional ku dlaya. Se ku thukisa ku sungula vuheveheve ku i student number xo fana lexiya xo sungula. However ni tlhela ni ya kuma a clear picture ya swona. Yeah, hi leyi clear picture student number xa xo also see clear lexi hetelele 86 xa Ben Mayengani the president, then xa luwa un'wana luya xa yena xi hetelela hi 68. Ma swi vona mos 68 86. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe ni ta kombela mi teka subscribe. Ku na lavaya va ku vanhu va nge humeleli, va ku loyi loko humelela na beja ni ku veta loko na humelela mina a ni tshava leyi ta theleka a yi theleka mpela hi vo theleka ni tshava hi vo theleka mamambe hi vo theleka rivala hi vo huwa n'wananga huwa n'wananga huwa saxalovoriwa n'wananga huwa n'wana hi sungula tshane n'wananga huwa saxalovoriwa n'wananga huwa hi sungula tshane n'wananga huwa mi ku mani theleka ntshava hi vo theleka ntshava hi vo theleka mamambe hi vo mana theleka. Okay, na khensane ni mi rhandza ngopfu ni ta ba malambani ku ri perini.